Syalom. Selamat hari Minggu ma di hita sude na ro di parmingguon pukul 10 on. Suang songon i di dongan nami na mandohoti acara parmingguon marhite live streaming na pinarade ni huria HKBP Kramat Jati. Andorang so tamulai acaranta, jumolo ma hita martangiang di bagasan rohanta be. Amin. Tabuka ma acara parmingguonta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 574, ayat 1 dohot ayat 2. Puji ma, puji ma Debata, na ninna do puji Debata, nunga sesa dosami, malum dohot rohami. Puji ma, puji ma Debata, na ninna do puji Debata. Olophon, olophon Tuhan i, hatindangkon denggan ni basana i. Sai harahon donganmi ro tu Sipalua i. Olophon, olophon Tuhan i, hatindangkon denggan ni basana i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on do didok Tuhan Jesus: Lehon ni Amamuna na di banua ginjang i do Tondi Parbadia tu angka na mangidohonsa. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, Amanami na di banua ginjang i, usehon ma Tondim na badia i dohot hapistaran na sian Ho i tu saluhut huriam, asa lam rarat jala lam hot hatam na badia i di tongatonga ni hami on. Lehon ma hiras ni roha di naposom manjamitahon hatam, asa lam pita jala lam ganda huriam na badia i. Patongtong ma huhut rohanami mangoloi Ho sahat ro di ujung di bagasan haporseaon na ture, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 802 ayat 1. Pake tingkim saonari, dapotan ma Tuhan i. Unang godang sidalian, ingot jempek ngolumi. Nunga rade hasonangan di surgo i, di surgo i. Unang adong nanggo sada na so parjambar disi. Tangihon hamu ma patik ni Debata di parmingguonta sadari on, i ma patik paopathon dohot lapatanna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiaon ari Minggu i, Di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang tois rohanta di ajar na sian hata ni Debata. Ingkon badia do hata ni Debata di rohanta, jala ingkon ringgas rohanta tumangihon dohot mangguruhon. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 161, ayat 1 ro di ayat 2. Tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami pargogo na so hatudosan, parasi roha mida hami na dangol on. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami na godang i. Di bagasan hajahaton do hami tubu, jala ndang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manimbil sian angka dalanmu. Mansai godang do pangalaosionnami di patikmu. Alai ingot ma hami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingot-ingot angka dosa ni haposoon dohot pangalaosionnami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Jesus, marpamuati ma roham di dosanami na godang i. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Ro ma ho tu Ahu asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dapdap, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 452 ayat 1. Turpuk epistel di Minggu Exaudi on i ma na tarsurat di Johannes 5 ayat 1 ro di ayat 9, tajaha ma marsikat soring. Salpu ni i adong ma pesta ni halak Jahudi, jadi nangkok ma Jesus tu Jerusalem. Marpeahan do disi torop halak na hansitan, na mapitung, na sarion, na tiarapon, angka na paimaimahon hagugunsang ni aek i. Alai adong ma disi sahalak naung 38 taon lelengna marsahit. Jadi didok na marsahit i ma mangalusi Ibana: Ia ale Tuhan, ndang adong paruaonku na manogu ahu tu paridian i di hagugunsang ni aek i. Ai mandok ro dope ahu, nunga dijoloani na asing ahu mijur. Jadi pintar hinsar ma jolma i, dihidat ma lagena, laos mardalan ma. Alai ari Sabat do toho na sadari i. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 403, ayat 1 dohot ayat 2. Tahatindangkon ma haporseaonta songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok: Ahu porsea di Debata, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon si Maria, na gabagabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panghunit si Pilatus, na martarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laos hundul siamun ni Debata Jahowa, Amana i, pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana pe mulak tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok: Mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot di ngolu na so ra suda. Amin. Tabege ma koor sian punguan Ama Arbab. Pasupasu hami, o Tuhan, bagas tu rohanami, dame ndang holong na so marpangasi, asa masiaminaminan hami di jolo. Bagas tu rohanami, dame ndang holong na so marpangasi, asa masiaminaminan hami di jolo. Asi roham Tuhan, ramoti huria, sai ramoti. Asi roham Tuhan, ramoti huria. Tabege ma tingting di minggunta sadari on. Syalom. Ondolan ni tingting Minggu tanggal 29 Mei 2022. Na parjolo pelayanan. Goar ni minggunta sadari on, Minggu tanggal 29 Mei 2022, i ma Minggu Exaudi. Sai tangihon ma soarangku ale Jahowa. Topik Minggu, ditangihon Debata do joujou ni partigor. Sada dua, barita na sorang. Na di ari Rabu tanggal 20 April 2022, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak boru di keluarga Yuda Arja Purba. Tubu ni inanta i Berlian Ester Claudia boru Sitanggang, na sian Wik Rambutan 2. Na paduahon, na di ari Selasa tanggal 10 Mei 2022, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak boru di keluarga Dedi Putra Simbolon, tubu ni inanta i Dewi Marta boru Naibaho, na sian Wik Rambutan 2. Hipas do dakdanak i suang songon i nang natorasna. Tatangiangkon ma gabe dakdanak na hasea di jolo ni Debata jala sioloi natorasna. Sada tolu, pandidion na badia. Di ari Minggu tanggal 5 Juni 2022, di parmingguon pukul 10 WIB, patupaon ni hurianta do i ma pandidion na badia. Ala ni i tu sude natoras na naeng mamboan posoposo na naeng tardidi, ro ma mandohoti marguru tardidi di ari Jumat tanggal 3 Juni 2022, masuk pukul 16 WIB. Maringanan di konsistori ni huria. Jala unang lupa diboan ma fotokopi surat hot ripe, kopi akte lahir, dohot surat pengantar sian sintua. Na pasada opat, tingting naeng marbagas. Tingting paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbagason ma Arisman Rido Halomoan Simanullang, anak ni amanta Rimmitahi Simanullang na hinan, tubu ni inanta Kartini boru Sinurat, ruas ni HKBP Kramat Jati, sian Wik Tengah, dohot oroanna Marlina boru Limbong, boru ni amanta Masaidin Limbong, tubu ni inanta Loria boru Sitanggang, ruas ni HKBP Bandung Timur, Resort Bandung Timur, Distrik 18, Jabartendi, sian Jalan Cisaranten Kulon, Bandung. Pamasumasuon dipatupa ari Rabu tanggal 1 Juni 2022 pukul 9 WIB di HKBP Bandung Timur. Dipasupasu Tuhanta ma sangkap parsaripeon nasida i. 15. Pesta parjolo parningotan hasasaor ni Tondi Parbadia. Di ari Minggu tanggal 5 Juni 2022, i ma pesta parningotan hasasaor ni Tondi Parbadia manang Pentakosta parjolo. Partingkian parmingguon i ma: A. Pentakosta parjolo di ari Minggu tanggal 5 Juni 2022, masuk B. Pukul 6 WIB, C. Pukul 8 WIB parmingguon sikola minggu, D. Pukul 10 WIB, E. Pukul 11.30 WIB parmingguon remaja, F. Pukul 17 WIB. Pesta paduahon parningotan hasasaor ni Tondi Parbadia di ari Senen tanggal 6 Juni 2022, masuk pukul 19.30 WIB. Hombar tusi, taingot ma mandohoti parmingguon i. 16. Sintua na pansiun. Di ari Minggu tanggal 5 Juni 2022, patupaon ni huria do acara sintua na pansiun tu amanta, Sintua Exaudi Salom Sianturi, S.Th. Siala ni i, hombar tusi patupaon do papungu pelean tu jolo do hita marhite amplop, i ma parhitean ni hurianta mandok mauliate di sude pangkobasion nasida saleleng mangula di HKBP Kramat Jati. 17. Acara manjangkon sintua. Di ari Minggu tanggal 12 Juni 2022, patupaon ni hurianta do pasahathon tohonan sintua tu tolu halak, i ma: Na parjolo, calon sintua H. Pardede sian WIK Lubang Buaya. Na paduahon, calon sintua L. Boru Sitompul sian WIK Makassar II. Na patoluhon, calon sintua D. Boru Napitupulu sian WIK Rambutan I. Siala ni i, patupaon ni hurianta do di ari Sabtu tanggal 11 Juni 2022 pukul 17 WIB, i ma acara penyerahan jubah ni dohotan ni keluarga ingananna di ruang remaja. 18. Marguru malua khusus. Dijalo hurianta do na margoar Christian Hamonangan Gultom, na ro sian Gereja Katolik Santo Antonius Hayam Wuruk, marhite surat permohonan na dipasahat tu hurianta, laho marsiajar hata ni Debata marhite marguru malua khusus. Inganan nasida masuk tu WIK Kramat Jati I. 19. Pandita fungsional di kategorial. Laho mamaksimalhon kinerja ni Ketua Dewan Koinonia, Marturia, Diakonia di ganup seksi kategorial, sikola minggu, remaja, pranaposo, naposo, ama, parompuan, lansia, na saleleng on ganup kategorial i didampingi pandita fungsional. Siala ni i, mansohot ma pendampingan manang ditiadakan. Dua, pangkobasion koinonia. 21, acara perayaan HUT Punguan Ama Arbab pa-14 taonhon. Partording ni acara i songon on ma. Sadari on Minggu tanggal 29 Mei 2022, na manghobasi parmingguon i ma paragenda, panjaha tingting, papungu pelean, pemandu lagu, dohot harentaon di Minggu pukul 6, pukul 10, dohot pukul 17 WIB sian Punguan Ama Arbab. Di ari Jumat sahat tu ari Sabtu tanggal 3 Juni sahat tu tanggal 4 Juni 2022, i ma puncak ni acara HUT Punguan Ama Arbab dipatupa di Villa Alphard Resort Ciburial, Puncak, Bogor. Dung sidung manjaha tingting, pinasahat ma tu Punguan Ama Arbab mandok hata. 22, PHD gabungan seksi ama. Di ari Sabtu tanggal 3 Juni 2022, pukul 19.30 WIB, i ma PHD Seksi Ama Gabungan, marhite live streaming. Siala ni i, disosoi ma tu sude kategorial ama, asa mandohoti acara i maringanan di gareja. Dua, tolu. Surat pangidoan mansohot sian guru sikola minggu. Marhite Dewan Koinonia, ro do surat pangidoan mansohot sian guru sikola minggu ni hurianta dua halak, ala ni partingkian ni nasida, i ma Santi boru Silaban nasida sian Wik Condet, Saskia boru Sitorus nasida sian Wik Makassar. Songon i ma pinabotohon tu hita saluhutna, sude panghobasion nasida na saleleng on mauliate ma dipasahat hurianta. Dua, opat. Panghobasion HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Di ari Selasa tanggal 31 Mei 2022, dipatupa Distrik 8 DKI Jakarta do acara siukuran inahanna sadistrik, masuk pukul 9.30 WIB, maringanan di Sopo Marpikir HKBP, Jalan Damai nomor 1, RT 1, RW 8, Kelurahan Pulo Gebang, Jakarta Timur. Hombar tusi pinangido ma tu sude punguan inahanna na adong di hurianta asa ria ma mandohoti acara i. Patoluhon, panghobasion diakonia. Ruas na monding. Na di ari Rabu tanggal 25 Mei 2022, nunga jumolo marujung ngolu amanta Midian Samosir manang Ompu Loisa Doli, umur 67 taon 5 bulan. Hinabaluhon ni inanta Reni M boru Pasaribu sian Wik Balekambang. Tatangiangkon ma keluarga na marsitaonon i asa tibu tarapul roha nasida. Opat, tingting na marragam. Na parjolo, teknis pelaksanaan koor, persembahan dan pemakaian gedung serbaguna sebagai rumah duka. Siala mamereng kondisi ni DKI Jakarta memasuki PPKM level 1, dohot naung diputushon marhite hasil sermon parhalado na di ari Selasa tanggal 24 Mei 2022, ditotophon ma. Na parjolo, mamungka Minggu tanggal 29 Mei 2022, nunga boi be markoor secara langsung, hombar tu parsagi ni koor pinasahat ma tu dewan marturia marhite seksi musik, alai tong dope memakai masker. Na paduahon, mamungka di ari Rabu tanggal 1 Juni 2022, nunga boi be digunahon gedung serbaguna gabe rumah duka. Opat dua, pertemuan parguru malua, natoras dohot pandita. Di ari Minggu tanggal 5 Juni 2022, pukul 14.30 WIB, patupaon ni hurianta do pertemuan parguru malua, natoras dohot pandita, maringanan di ruang serbaguna. Pinangido ma tu sude parguru malua dohot natoras asa ro mandohoti pertemuan i. Opat tolu, PHD keluarga. Marhite program taon hasadaon ni roha ni hurianta, di ari Sabtu tanggal 11 Juni 2022, pukul 19 WIB, patupaon ni hurianta do PHD keluarga dohot topik keluarga yang berdoa. PHD i dipatupa secara onsite dohot live streaming. Na patupahon Pandita Lilis Perawati boru Tambunan, S.Th., M.M. Bahan PHD i dikirim ni panitia taon dos ni roha ma di tanggal 4 Juni 2022 marhite website HKBP Kramat Jati dohot marhite WA grup na adong di grup WIK. Opat opat, pelean parpuluhan. Pelean parpuluhan na seharusna papunguonta di Minggu parjolo ganup bulan diundur gabe tu tanggal 19 Juni 2022. Pelean parpunguan i pasahatonta ma dung sidung jamita marhite amplop na pinarade ni hurianta. 45, pelean na marboho. Hombar tu almanak na pinatomutomu ni induk ni hurianta HKBP Pusat, patupaonta ma partingkian. Di Minggu sadari on tanggal 29 Mei 2022, papungu pelean do hita tu na marboho, sipasahatonta tu Pengembangan Masyarakat HKBP manang Pengmas. Di ari Minggu tanggal 5 Juni 2022, papungu pelean na marboho, sipasahatonta ma i tu Zending HKBP, tu Zending HKBP. Di ari Minggu tanggal 6 Juni 2022, Pentakosta paduahon, papungu pelean na marboho, sipasahatonta tu Pelean Keadilan, Perdamaian dan Keutuhan Ciptaan manang KPKC HKBP. Di ari Minggu tanggal 12 Juni 2022, papungu pelean na marboho, sipasahatonta tu Kategorial Remaja HKBP. Sude nasa pelean na marboho na pinatupa marhite amplop diparade hurianta, pasahatonta do i dung sidung jamita. 46, izin sian pangkobasion. Mamungka sadari on Minggu tanggal 29 Mei sahat tu tanggal 3 Juni 2022, Pandita Dr. Anna C.H. Pera Pangaribuan, izin sian pangkobasion. Plt Pandita Resort i, Plt Pandita Resort i ma Inanta Pandita Ernawati boru Hasugian, S.Th., M.M. 47. Pengumpulan gerakan 5000 na pinatupa ni parompuan HKBP. Hombar tu surat na sian Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, nomor 133/D.8DKI/4/2022, i ma taringot tu pengumpulan gerakan 5000. Siala ni i, marhite Dewan Koinonia dohot Seksi Parompuan, patupaon ni hurianta ma di ari Minggu tanggal 5 Juni 2022, dung sidung parmingguon pukul 6, pukul 10, pukul 17 WIB di jolo ni gareja. 48, partangiangan WIB. Siala nunga boi terlaksana kegiatan partangiangan WIB, ala ni i, husosoi hami ma tu sude ruas ni hurianta, asa ria hita mandohoti partangiangan i. Songon i ma sahat ni tingting di Minggunta sadari on. Horas. Syalom. Na huparsangapi hami, Inang Pendeta Lilis boru Tambunan, amanami, inanami, sudena parhalado ni hurianta, na huhaholongi hami natuatuanami, amanami, inanami, haha anggi pinaribot, tarlumobi saluhutna angka ianakhonnami naposo bulung, na boi tarup marminggu apala di bagasan sadari on. Mangido tingki hami satongkin sian ama punguan Ama Arbab, naeng tangkas mandok mauliate tu Tuhanta, dohot laho mansosoi angka dongannami ama na adong di ruasta on, asa boi rup hita margabung di ama na adong di hurianta on. Di hurianta on adong dua ama, punguan Ama dohot Ama Arbab. Pada kesempatan ini, patut kita sungguh bersyukur kepada Tuhan. Ala nga boi talewati ragam ni hamaolon i na ro sorimago hampir 2 taon. Boi hita sonari marpungu, reta, puji Tuhan, ini suatu pertolongan Tuhan buat kita pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, dan hurianta on. Udut tusi, kebetulan pas di sadari on, Ama Arbab marningot ari ulang tahun Arbab ke-14. Sekilas tentang Arbab, Arbab didirikan di hurianta on tanggal 24 Mei 2008. Jadi, on ma minggu na paling dekat dengan hari ulang tahun Arbab. Sebagai tanda ucapan syukur dari Arbab, hari ini kami melayani dari pagi, siang, sampai sore. Bersamaan dengan itu, Arbab mencoba bangkit kembali nyanyi, dan ini mungkin yang perdana hurianta, di hurianta on adong koor secara live. Na selama on, boi dohonon sanga mansohot hita hampir 2 taon. Ini semua karena kemurahan Tuhan. Pada kesempatan ini juga, songon program ni Arbab selama on, selalu do diajak hami diikutsertakan angka inanta. Ala tangkas dirajumi hami, keluarga do na gabe pilar ni huria i. Jadi i ma dalan nami manogu-nogu angka generasi berikutna, angka ianakhonta, melalui keluarga Arbab, angka ianakhon ni Arbab terlibat do sahat tu sadari on ikut serta dalam setiap kategorial. Jadi molo adong pe di joloan misalnya harentaon, adong tim musik, kantoria, i ma dalan ni Arbab manogu-nogu angka ianakhonta boi rup melayani di gereja on. Udut tusi, on ma na gabe ondolan nami soso-soso tu hita sudena, khususna kaum ama. Elehon nami di hamu angka inanta. Molo boi dohonon nami, molo mungkin hurang ringgas amanta i, ba ndang pola sala ra demi keluarga angka inanta manosoi amanta bergabung tu punguan ama na adong di hurianta on, secara khusus tu punguan ama Arbab. Jadi i ma na naeng sidohonon nami, horas ma di hita sudena, sehat-sehat hita sudena, Tuhan berberkati. Songon i ma, mauliate. Tabege ma koor punguan ama Arbab dohot keluarga. Semuanya baik, semua Padanya semuanya baik, semua adalah baik. Perbuatannya semuanya baik, semua adalah baik. Perbuatannya semuanya baik, semuanya baik, semuanya baik. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 733, ayat 1 dohot udutna, laos tapasahat ma pelean 1A dohot 1B. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Songon i di hamu ruas ni huria na mandohoti kebaktian secara live streaming. Sian dia pe hamu amang inang dohot ruas ni huria mandohoti kebaktian Minggu Exaudi pukul 10 sadari on, tongtong ma Tuhan na mangaramoti. Tarlumobi ma di hamu na peak gale di bagasan parsahiton mandohoti kebaktian. Yang di rumah dan di rumah sakit, kami mendoakan amang inang, saudara-saudari, Tuhan berikan pemulihan, Tuhan berikan kesembuhan, tetap bersemangat untuk mendengarkan firman Tuhan. Amang inang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, masuk ma hita tu Minggu Exaudi sadari on, jala sekaligus di tonga ni huriata, i ma pelayanan panghobasion Ama Arbab yang ke-14 bersama keluarga hari ini, las rohanta, kiranya menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan setiap pelayanan dan lagu pujian yang disampaikan. Tabuka ma sian Psalmen bindu 17. Mamungka ma i sian ayat 1 sahat tu ayat 6. Songon on ma tarsurat disi. Tangiang sian si Daud, i ma judul perikopna. Sai tangi ma hasintongan ale Jahowa. Tangihon ma alualungkon. Sai tarehon ma pinggolmu tu tangiangkon sian bibir na so marpangansi. Sai dapotan uhum ma ahu sian bohim. Sai ditatap matam ma hasintongan. Nunga didodo ho rohangki, ditingkir ho bornginna i. Dilala ho do ahu, hape ndang adong jumpang ho. Hupompangi do angka pingkiranku, asa unang mangalaosi pamanganku. Sai marjaga do ahu di langkalangka ni jolma sipangarupa, di angka pambahenan ni jolma dompak hata ni pamanganmu. Sai diihutihut langkangku do angka bogasmu. Ndang maoraor pangalangkangku. Sai ho do hupajoujou, ai dialusi ho do ahu, ale Debata. Sai tarehon ma pinggolmu tu ahu, tangihon ma hatangkon. I ma sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, goar ni minggunta sadari on i ma Minggu Exaudi. Di bahasa Indonesia, dari Mazmur 27 ayat 7 do lapatan ni Exaudi on. Dengarlah Tuhan seruan yang kusampaikan. Dengarlah Tuhan seruan yang kusampaikan. Dohot topik minggu, ditangihon Debata do joujou ni partigor. Orang benar berseru, Tuhan menjawab. I ma topik. Ditangihon Debata do joujou ni partigor. Berbicara orang benar manang partigor, on do na parjolo ingkon tangkas. Kalau topik minggu kita berkata Tuhan menjawab, Tuhan mendengar seruan orang benar, maka kita perlu bertanya, songon dia do halak partigor na nidok? Seperti apakah orang benar yang dimaksud? Ise do na nidok na partigor, amang inang? Tagamon do i tahe na so hea marsala? Apakah orang benar yang dimaksud adalah tagamon do i na sai sintong? Tagamon do i jolma na sai singkop ulaonna? Tagamon do tahe halak partigor i ma halak na so hea mangulahon dosa? Partigor i ma halak na badia na so marlaok dosa? Apakah seperti itu definisi orang benar? Saya menjamin molo songon i do definisi halak partigor, ndang adong sian hita na masuk tu kategori i. Berarti setiap seruan kita tidak akan dijawab Tuhan. Karena dikatakan hanya orang benar yang doanya, seruannya akan dijawab oleh Tuhan. Antong amang inang, songon dia do hape halak partigor? Seperti apakah orang benar itu? Supaya kita tahu, supaya tangkas di bagasan rohanta, taantusi tangkas ise do halak partigor na didok. Hombar tu topik minggunta. Molo tajaha di Psalmen bindu 1 ayat 1 sahat tu ayat 2, disurathon do disi amang inang ruas ni huria, na mandok halak partigor, diurupi do hita laho mangantusi ise do na nidokna halak partigor. Judulna didok jambar hatuaon ni angka partigor, hamagoan ni angka parjahat. Didok songon on amang inang di Psalmen i, ra jotjot do tajaha on, martua ma halak na so olo mangihuthon tahi ni angka parjahat, na so olo sahundulan dohot angka pardosa. Jala na so olo sahundulan dohot angka pangarehe i. Patik ni Jahowa do lomo ni rohana. Inilah orang benar menurut Pemazmur 1, yaitu orang yang tidak pernah menolak apa yang Tuhan ajarkan. Tetapi kita akan melihat lebih dalam lagi melalui firman hari ini. Siapakah orang yang benar yang dimaksud di dalam teks ini? Asa boi hita joujou tu Debata, supaya kita bisa bereksaudi kepada Tuhan. Apakah kita juga tergolong orang benar? Apakah kita boleh menjadi halak partigor songon nidok di turpuk on? Mari amang inang kita melihat dari firman Tuhan hari ini. Sasintongna pemazmur manang parpsalmen di bagasan turpuk on disurathon sahalak raja na margoar si Daud. Kita tahu benar Daud siapa. Dan sebelum Daud menjadi seorang raja, hidupnya mengalami kesulitan, pergumulan. Bahkan setelah dia menjadi raja, dia juga mengalami pergumulan yang berat. Daud memanjatkan doanya, na martangiang do si Daud di turpuk on, mencurahkan isi hatinya kepada Tuhan. Dari ayat 1 sampai 6, kalau kita perhatikan tadi amang inang, dijou do Tuhan di ganup ayat i. Dia berseru kepada Tuhan, dia curahkan isi hatinya, perasaannya, na masa di ngoluna, dipasahat tu Tuhan i saluhutna. Daud mengalami ketakutan pada waktu itu. Dia mengalami kekhawatiran, dia mengalami kegalauan. Tetapi dia mareksaudi. Dia tidak mau tenggelam dalam masalahnya. Dia tidak mau larut dalam persoalannya. Tetapi dia memilih untuk berseru kepada Tuhan. I ma mareksaudi. Daud bereksaudi pada ayat ini. Apa yang dia sampaikan kepada Tuhan? Dia do tahe tangiangna i, seruan manang joujou ni si Daud tu Tuhan Debata. Boi ma tajaha sian ayat 1. Di ayat 1 didok songon on, tangihon ma alualungkon. Sai tarehon ma pinggolmu tu tangiangkon. Sian bibir na so marpangansi. Poin pertama yang mau menunjukkan orang benar adalah ketika dia berseru kepada Tuhan, dia memohon, dia memelas kepada Tuhan. Songon i do hita martangiang, butuh waktu yang tenang karena kita berbicara dengan Tuhan. Tidak bisa ketika kita berdoa, toe ma, ndang adong be tingki, hatop ma ate, apalagi molo male kan? Songon dia tangiangta, dipahatop ma upa ginjang. Naeng mangan ninna kan? Dikonsentrasikan untuk hal tersebut. Padahal ketika kita berseru, bahkan makan pun kan kita sedang berseru kepada Tuhan, minta supaya makanan itu diberkati. Kita harus memelas. Kita harus mengucapkan terima kasih. Mauliate ma Tuhan, tangihon ma tangiang nami on, kami minta Tuhan berkati makanan kami, isarana songon i. Tapi konsep ini sering lupa dalam kehidupan kita di dalam doa. Sesungguhnya ketika kita berdoa kepada Tuhan, kita harus memelas kepada Tuhan. Tanda kita orang berdosa. Ala sasintongna ndang boi hita ro tu Tuhan i kalau sian diri kita yang berdosa ini. Bagaimana mungkin Allah yang Maha Kudus mau kita datangi? Tapi Yesus Kristus menjadi jembatan bagi kita datang kepada-Nya. Itu sebabnya sapala nunga dilehon dalan tu hita ro tu Tuhan i, ketika berdoa tidak ada tinggi hati, ingkon serep do roha martangiang. Berdoa dengan kesungguhan. Tidak ada keraguan. Tangihon ma alualungkon. Dan Mazmur ini kemudian diangkat menjadi doa bagi orang yang sedang menderita. Jadi molo adong na masa amang inang, targogot hita mengalami kesulitan, Mazmur ini cukup menjadi sebuah obat bagi kita yang mujarab. Karena isinya sebuah permohonan ketika dalam pergumulan. Dia katakan, tangihon ma alualungkon. Dia percaya ada yang mendengar. Amang inang, ruas ni huria, molo martangiang hita, berseru kepada Tuhan, percayakah kita ada yang mendengar? Atau bahkan kita mungkin ragu. Ayat 1 ini menunjukkan bahwa Daud tidak ragu. Nang pe ndang diida ibana. Apalagi kita pada masa kini, kita tidak bisa melihat Tuhan. Tapi percayakah kita bahwa Tuhan mendengar doa kita? Ini yang penting. Tangihon ma alualungkon. Dia yakin bahwa Tuhan mendengar doanya. Yang penting pertama, ketika engkau berdoa, ketika kita berdoa, harus percaya bahwa Tuhan sedang mendengarkan kita. I do umbahen molo martangiang, tidak bisa, bahkan kalaupun dipimpin satu orang, tidak bisa kita bermain-main. Karena saat itu Tuhan sedang mendengarkan kita. Sipata adong do martangiang, alai mengkel, margait-gait. Itu orang yang tidak percaya Tuhan sedang mendengar. Tapi kalau orang percaya, yakin Tuhan mendengar doanya dan Tuhan sedang berbicara padanya, maka dia tidak akan lagi terganggu konsentrasinya. Bahkan boi do sahat tu na tangis hita martangiang, tariluilu hita martangiang, karena kita sedang bicara kepada Tuhan. I do argana amang inang molo martangiang. I do umbahen molo martangiang berseru kepada Tuhan, dipimpin oleh satu orang, tidak boleh sibuk dengan pekerjaannya yang lain. Berarti dia tidak masuk bagian doa yang sedang berjumpa dengan Tuhan. Sai adong songon i amang inang. Molo partangiangan, tarbegeku do i, ibuka ma buku on. Ai ndang do amanta on martangiang ninna rohangku kan. Alai dung sidung be baru marhusip ahu dohot nasida. Dibuka. Tarbege do tong. Ketika kita berdoa, siapapun itu harus menghentikan aktivitasnya karena Tuhan mendengarkan apa yang kita panggil, kita serukan, kita sampaikan kepada-Nya. Ini juga sebuah edukasi untuk kita. Mungkin ndang adong dison amang. Ndang adong dison ate, inang. Di inganan asing do. Amin. Kita berdoa harus sungguh-sungguh seperti yang dilakukan oleh Daud. Konsentrasi. Benar-benar arahkan pandangan, pikiran kita kepada Tuhan tertuju, supaya doa kita didengarkan. I ma halak partigor. Tetapi kemudian ada yang menarik dikatakan Daud, sian bibir na so marpangansi. Dengan yakin dia katakan, tangihon ma tangiangkon sian bibir na so marpangansi. Artinya, dia berkata kepada Tuhan, dia mengatakan bahwa doa yang diucapkannya itu lahir dari bibir yang tidak menipu, dari ucapan yang tidak suka berbohong. Ketika dia berdoa, dia berkata bahwa dia yakin doanya itu bukan lahir dari sebuah tipuan. Dia selalu menjaga ucapannya, tingkah lakunya. Ini yang penting ketika kita mau bereksaudi, berseru kepada Tuhan, menjaga ucapan kita. Ndang boi holan di tangiang hita martangiang, denggan tangiangta, kita susun dengan baik seruan kita kepada Tuhan. Tapi setelah itu, setelah amin, ucapan kita menipu kepada orang lain, berbohong pada orang lain, berdusta pada orang lain. Tuhan tidak mau dengar doa seperti itu. Ai diboto Tuhan i do hita ndang holan 10 menit tingki martangiang hita. Sepanjang hidup kita Tuhan melihat kita. Dia seperti CCTV. Molo parjahat naeng manangko, na parjolo dibereng i ma CCTV do kan? Sabola dia. Molo nga itutup, nga aman. Tetapi Tuhan menjangkau kita. Dia seperti CCTV bagi kita. 24 jam amang inang, Dia awasi kita. Kapan kita berdusta, kapan kita berbohong, kapan kita menipu, kapan ucapan kita ini menyakiti hati orang lain, Tuhan tahu. Itu sebabnya Daud mengatakan, tangihon Tuhan sian bibir na so marpangansi. Dia mau meyakinkan dirinya bahwa dia sudah menjaga ucapannya. Dan ini menjadi poin penting bagi kita amang inang. Ruas ni huria na hinaholongan, mari, ketika engkau mau berdoa kepada Tuhan, sepanjang hari itu juga adalah doamu. Itu seperti yang dikatakan Martin Luther, doa adalah nafas hidup kita. Ndang holan 10 menit, 30 menit hita martangiang. Bibir kita tidak menipu kepada Tuhan, tidak. Sepanjang hidup, sepanjang hari kita harus menjaga diri kita, ucapan kita di hadapan Tuhan. Itu sebabnya penting untuk selalu mengaku dosa. Karena selalu kita jatuh dalam dosa. Pamerengta, hati kita juga bisa melakukan dosa. Maka kita harus meminta ampun pada Tuhan setiap saat. Dungkon i amang inang, na paduahon didok di bagasan turpuk on ayat na paduahon, apalagi seruan, apalagi permintaan dari Daud, demikian dituliskan. Sai dapotan uhum ma ahu sian bohim. Sai dapotan uhum ma ahu sian bohim ninna. Barani ibana mandok songon i, ala mardalan ibana di hadaulaton, ketulusan, tongtong mangolu di bagasan na hombar tu lomo ni roha ni Debata. Itu sebabnya dia katakan, "Tuhan, Engkaulah menjadi hakim atas aku." Kenapa? Karena pada waktu itu dia dikejar banyak orang, dia dituduh oleh banyak orang, ada banyak orang yang tidak suka kepada Daud. Dan Daud mencari Tuhan. Daud berkata, "Biarlah Tuhan Engkau jadi hakim atas aku. Kalau aku dituduhkan oleh orang-orang yang tidak benar, cukup Engkau menjadi hakim atas aku." I ma tangiang ni si Daud. Dia tidak mencari pembelaan dari orang lain. Dia tidak perlu mencari orang-orang yang dapat membenarkan dia. Tidak. Sekalipun banyak orang yang membenci dia, banyak orang yang mempercakapkan, memperbincangkan dia sebagai seorang raja, tapi dia datang kepada Tuhan. Dia tidak mengumbar-umbar kepada siapa-siapa. Dia cukup datang kepada Tuhan. Dia bilang apa? "Ale Tuhan, uhum ma ahu sian bohim." Karena dia tahu hanya Tuhan yang bisa menentukan apakah yang dia lakukan benar atau tidak. Kalau kita manusia, amang inang, boi do marasing-asing penilaian ni halak, kan i do? Kalau Tuhan tahu mana yang benar. Songon dengke do i di akuarium. Kita kan bisa melihat ikan dari sudut pandang yang berbeda, dari sebelah mana pun. Tapi ikan itu terus saja berenang dengan apa yang dianggap benar. Alai molo hita kan ndang dengke, ndang boi songon i hita, cuek. Pintor kepo do hita molo adong na mandok taringot tu hita, kan i do. Bahkan lebih sensitif hita sian listrik. Langsung tegang gitu ya. Tapi Daud mengajarkan kepada kita, dia datang kepada Tuhan, berseru kepada Tuhan. Amang inang, dalam hidup ini kita tidak bisa mengendalikan orang untuk menilai kita. Gak bisa. Kita tidak bisa memakai papan pengumuman, "Jangan sakiti aku." Tidak bisa. Orang bisa menilai kita dengan perspektifnya, tidak apa-apa. Tapi Tuhan tahu apa yang kita lakukan. Tidak perlu mencari pembenaran dari mana pun, cukup Tuhan menjadi tempat pengaduan kita. Manusia di hadapan kita boleh berkata ya, tapi kita tidak tahu di belakang kita. Lalu kalau kita tahu ternyata dia menyakiti kita, lebih sakit hati kita. Cukup Tuhan menjadi tempat pengaduan kita, seperti yang dikatakan Daud. Dia minta Tuhan menjadi hakim atas hidupnya. Saburju-burju ni halak, sai adong do na so marlomo ni roha. Benar, amang inang? Benar. Alai sejahat-jahatnya orang, sai adong do donganna. Itulah dunia. Tapi Tuhan mengajarkan melalui firman hari ini, amang inang, ketika kita menghadapi situasi seperti Raja Daud, di tonga ni keluarga pe, na marhahamaranggi, kadang suka ada ya pergesekan-pergesekan, cukup Tuhan menjadi tempat pengaduan kita. Karena kalau kita mencari pembenaran, kadang kita menjadi dosa, menjadi pendosa kita. Tatelepon edanta kan, na sian siangkangan ni sarana. Daong, au do eda, oh, gabe dihatai ma muse na asing kan, tabararat ma. Cukup berperkara dengan Tuhan, sampaikan. Bila ada yang memang engkau percayai, silakan sampaikan. Itu juga tidak apa-apa, bercerita. Tetapi tidak perlu diumbar kepada semua orang. Karena kita ini, amang inang, marsisangku sahitna be do kan? Ya. Marsisangku sahitna be do. Boleh kita lihat orang begitu enak ya hidupnya, ya ianakhonna sukses, hape au songon i, gak perlu manarita, amang inang. Tidak perlu. Kita semua punya sakit kita masing-masing yang tidak perlu disampaikan kepada orang. Tapi Tuhan tahu. Itu sebabnya sampaikan, serukan, berikan kepada Tuhan semua yang kita rasakan. Dungkon i di ayat 3 didok songon on, nunga didodo Ho rohangki, ditikir Ho bornginna i, hape ndang jumpang Ho. Daud yakin, ternyata ketika dia sampaikan kepada Tuhan bahwa tidak ada yang dia lakukan yang jahat, tapi dia terus saja dikejar oleh musuhnya. Dia terus saja dikejar oleh orang-orang yang tidak suka pada dia. Tapi itu tidak menjadi persoalan bagi Daud, karena dia katakan kepada Tuhan, "Nunga didodo Ho rohangki kan, Tuhan? Ndang adong kan, Tuhan?" Hanya cukup dengan Tuhan saja dia sudah merasa tenang. Hanya dekat Allah saja aku merasa tenang. Molo ro tu gareja on, dame do rohamuna, amang inang? Ketika amang inang damai duduk di bangku amang dan inang, itu sudah dekat dengan Tuhan. Tapi kalau di gereja saja hatinya sudah tidak damai, kita ke mana lagi mencari Tuhan? Jadi usahakan molo nga ro tu gareja, pajumpang hita dohot Tuhan i, berkonsentrasi kita berjumpa dengan Tuhan. Tidak ada pikiran kita yang lain. Segala pikiran kita, produk pikiran yang jahat, tinggalkan itu. Jangan dibawa-bawa, karena kita sedang dekat dengan Allah. Hanya dekat Allah saja aku menjadi tenang. Bahkan molo sungguh-sungguh do ro hita, amang inang, mamboan sude persoalanta, boi do hita lungun, hundul nga lungun rohanta, karena kita berjumpa dengan Tuhan. Songon i do anak kecil, amang inang, kalau dia berantem sama adiknya, mamanya sudah pulang, pintor tangis do i. Molo nga pajumpang dohot omakna, mangalualu, kan i do. Kita datang ke gereja ini mangalualu tu Tuhan i, menyampaikan na masa di ngolunta, nggak sempat kita lagi memikirkan yang lain. Karena kita mau berbicara dengan Tuhan. Jadi amang inang, mari kita hidupkan karakter ini. Molo nunga ro tu gareja, kita berjumpa dengan Tuhan, pasahat ma alualunta, jangan lagi memikirkan yang lain. Adong do inganan memikiri na asing i, kan i do? Alai molo tu gareja, seolah kita berjumpa dengan Tuhan, seperti seorang anak kecil tadi, kita berjumpa dengan Tuhan, sampaikan. Tuhan, huboto do na hurang denggan do ahu dohot si anu, alai ala nga pajumpang ahu dohot Ho, urupi ahu Tuhan, asa boi ahu mengampuni. Dan banyak hal lagi yang kita sampaikan kepada Tuhan. Dan di ayat yang keempat, amang inang, apalagi isi permohonan, seruan dari Daud, ayat 4 sampai 5. Sai marjaga do ahu di langkalangka ni jolma sipangarupa, di angka pambahenan ni jolma hata ni pamanganmu. Dia berkata bahwa orang di sekitarnya ada banyak sekali mencobai dia untuk melakukan dosa. Tapi dia katakan, sai hujaga do langkalangkangku. Dia menjaga hatinya, dia menjaga pikirannya, supaya dia tidak ikut menjadi pendosa. I do umbahen Psalmen 1 didok, na so rap hundul dohot pangarahe i. Jadi kita harus bisa menjaga hati kita, pikiran kita supaya tidak berdosa. Di manakah ada dosa itu? Di mana-mana. Kan i do, amang inang? Di mana-mana. Banyak sibolis bekerja keras. Kerja keras. Godang donganna. Hita sahalak do mangalap ibana, tapi dengan Roh Kudus, Tondi Parbadia, kita sanggup melawan semua itu. Yang perlu kita lakukan di tengah kehidupan kita yang memiliki banyak sekali cobaan untuk kita jatuh dalam dosa, dikatakan dalam ayat ini, sai hujaga do langkalangkangku. Huria na hinaholongan, adong ra ianakhonta burju di jabu. Tapi ketika dia keluar, dia menjadi anak yang nakal. Padahal taajari do ibana, kita awasi. Karena apa? Lingkungan di luar membuat dia menjadi orang yang tidak baik. Kita ini dengar firman Tuhan sekarang, nanti pulang bisa kita melakukan dosa karena lingkungan, karena orang yang kita jumpai bisa membuat kita jatuh dalam dosa. Makanya dia katakan oleh Daud, hujaga do langkalangkangku. Dia jaga mulutnya, dia jaga hatinya. Jadi bisa kita pulang dari tempat ini melakukan dosa. Makanya harus dijaga. Di sekitar kita banyak sekali yang bisa membuat kita jatuh dalam dosa. Seorang pernah menuliskan di dalam bukunya, dia adalah seorang motivator, dia sampaikan demikian, ketika kita sudah berusaha baik, ada saja orang yang melakukan yang tidak baik. Jadi kita jatuh menjadi orang yang tidak baik. Dia ibaratkan itu seperti teori apel busuk. Kalau ada dalam satu keranjang 10 apel yang busuk, lalu dimasukkan satu apel yang baik, apakah apel yang busuk itu menjadi apel baik? Menjadi bagus? Tidak, justru apel yang baik ini baru masuk sebentar saja sudah cepat busuk. Itu sebabnya kan kaum ibu kalau pilih jangan ada yang busuk. Kalau ada yang busuk langsung dikeluarkan. Karena pengaruh yang busuk itu bisa cepat merusak yang baik. Di sekitar kita ada banyak sekali orang yang bisa membuat kita hancur dan rusak. Tidak usah jauh-jauh, teman persekutuan, teman selalu bertemu. Makanya jaga diri kita. Jaga. Berperang dengan orang sekitar melalui iman kita. Dia katakan, "Hujaga do langkah-langkahku." Kita juga harus begitu, amang inang. Jadi kalaupun nanti pulang, dijaga hatinya. Adong do hea, amang inang, baru sidung parmingguon, alani na asing di toru, marbada i. Kan gitu, ini fakta, amang inang. Asing baru dope marminggu, nga marbada i. Kan begitu. Rasa-rasanya tidak bekerja firman itu. Alai ndang ison, ndang ison. Iya, tenanglah, amang inang. Tapi ini sebuah fakta saya pernah alami, ndang dison. Baru dope, nunga marbada di toru. Karena ada persoalan keluarga. Luar biasa sibolis itu membawa kita jatuh dalam dosa. Jadi harus dijaga. Kalaupun ada, harus dijaga supaya tidak jatuh ke dalam dosa untuk meneruskannya. Dan kemudian pada ayat yang kelima, ini yang dilakukan oleh Daud. Sai diihut-ihut langkahku do angka bogasmu. Ndang maoraor pangalangkangku. Dia katakan dia mengikuti Tuhan. Bogas ni Tuhan i do diihuthon. Apa yang Tuhan inginkan itu yang dilakukan. Ke kanan, ke kanan, ke kiri, ke kiri. Apa yang Tuhan mau dilakukan. Apa yang Tuhan mau, amang inang? Sian dia taboto hata ni Debata? Na lomo ni roha ni Debata i ma sian Bibel on. Bagaimana kita bisa tahu mengikuti langkah Tuhan, jejak Tuhan, kalau kita tidak pernah bergaul karib dengan Tuhan melalui firman-Nya? Yang sering kita sampaikan kan keinginan kita. Tuhan, saya mau punya rumah besar bertingkat. Tuhan, saya mau punya deposito yang banyak sampai 3 miliar. Otik dope hita e, nga godang i ate. Tuhan, saya mau, dan seterusnya. Kita sampaikan semua yang kita inginkan dari Tuhan. Tapi pernah kita bertanya, "Tuhan, apa yang Kau mau dariku?" Dalam doa kita selalu sampaikan keinginan kita. Kita tidak tanya apa yang Tuhan inginkan untuk kita. Dari mana kita tahu? Firman Tuhan. Di Alkitab ini dituliskan semua yang Tuhan kehendaki dan yang tidak Tuhan kehendaki dari hidup kita. Berarti lam ringgas do hita manjaha hata ni Debata, semakin kita tahu yang Tuhan inginkan. Jangan berharap kita tahu apa yang Tuhan inginkan, bogas ni Tuhan i, molo hita ndang hea manjaha hata ni Debata. Molo dison, porsea do ahu, nunga sude manjaha hata ni Debata sampai tuntas. Amin. Yakin? Angka ina, amin? Angka ama? Holan otik do mangalusi. Antong dung mulak ate amang, dijaha ma. Unang holan sian marminggu dibuka. Ini harus jadi rutinitas kita. Kekuatan kita hanya dengan membaca firman Tuhan. Supaya kita tidak terfokus holan manjaha na adong di medsos, kan i do? Kalau di medsos ini, wah, panjang itu. Dibaca sebentar, wah, langsung dikomen. Dikomen muse kan, dikomen terus, dikomen terus, habis waktu. Tapi firman Tuhan, kenapa ya tidak pernah menarik kita anggap? Maka sekarang, mari, Tuhan mau yang diinginkan dari hidup kita dari firman ini. Bogas ni Tuhan i boi tajalo sian hata ni Debata. Kita lebih rajin lagi, lam ringgas hita amang inang. Dung i na mangihut amang inang di ayat paonomhon, on ma gabe panipuli, jala dison do dapot hita goar ni Minggu Exaudi i. Di ayat 6 disurathon songon on. Sai Ho do hupajoujou, ai dialusi Ho do ahu, ale Debata. Amang inang, mungkin ada yang bawa Alkitab? Kalau boleh silakan dibuka ayat yang ke-6. Saya mau semua membaca ayat yang ke-6. Gak apa-apa kalau ada di HP-nya juga dibuka aja, amang inang. Nggak usah malu-malu. Alai pasti hujamin do on 20% do mamboan Bibel on sude. Silakan dibuka dari ayat firman hari ini, Mazmur pasal yang ke-17 ayat yang ke-6. Di sinilah dapat kita nama Minggu Exaudi. Rap ma hita manjaha, sada, dua, tolu. Ada yang duluan, ada yang belakangan. Jadi saya minta dulu untuk Ama Arbab dan keluarga yang boleh baca. Semoga serempak awal dan akhirnya. Mazmur 17 ayat yang ke-6. Mauliate ma. Itu luar biasa, adong bahasa Batak, adong bahasa Indonesia, adong do bahasa Inggris nangkaningan hubege ate. Ra nunga magodang di Wuppertal. Amang inang na hinaholongan, ayat 6 ini ditutup oleh Daud dalam doanya, dia berkata, "Sai Ho do hupajoujou, ai dialusi Ho do ahu ale Debata." Minggu Exaudi. Tuhan, dengarkanlah seruanku. Hari ini amang inang kita diingatkan, dongan na hinaholongan, bahwa Tuhan mendengarkan isi hati kita. Tuhan mendengarkan apa yang kita sampaikan kepada-Nya. Loas ma Tuhan i ale amang inang manimbangi saluhut na tabahen di ganup ngolunta. Dan yang menjadi terpenting sebagai halak partigor i ma halak na mengaku dosa. Jadi orang benar adalah orang yang mengaku dosanya. Yakobus pasal 5 juga mengatakan hal demikian. Doa orang benar bila dengan sangat yakin didoakan, sangat besar kuasanya. Pertanyaannya, siapakah orang benar? Kalau kita baca di ayat sebelumnya, ternyata di sana ada dikatakan demikian, "Saling mengaku dosalah kamu." Baru masuk ayat itu. Karena doa orang benar. Orang benar adalah orang yang mengaku dosanya. Jadi orang benar itu bukan karena dia tidak melakukan dosa, bukan karena dia tidak pernah melakukan, melanggar perintah Tuhan, bukan. Tapi orang benar adalah orang yang mengaku dosanya kepada Tuhan. Lalu Tuhan akan mendengarkan. Jadi tidak bisa kita mengakhiri hari kita tanpa kita mengaku dosa kepada Tuhan. Setiap saat harus mengaku dosa. Bahkan nangkaningan ro hita isarana, sogo rohanta di jolo an alani sesuatu, langsung duduk minta ampun pada Tuhan. Setiap saat kita harus minta ampun kepada Tuhan. Itulah orang benar. Jadi orang benar orang yang sadar dia itu berdosa. Dan kalau orang sadar dia berdosa, dia tidak ada lagi rasa tinggi hati. Karena semua sama, kita adalah orang yang berdosa. Na parpudi amang inang, di bagasan turpuk on, nang pe mengalami hamaolon si Daud, nang pe mengalami kesulitan si Daud, dijou do Tuhan i. Sekarang amang inang, patar do di adopan ni Debata, molo adong parungkilan di bagasan ngolum, na masa di bagasan ngolunta amang inang, yang terjadi atas hidupmu, yang membuat hatimu terluka, yang membuat hidupmu sangat berat, terbeban seperti Daud, berserulah kepada Tuhan. Apa yang kau minta pada Tuhan, sampaikan kepada Tuhan. Tuhan akan mendengar doa kita. Percaya dan imani. Pos rohangku di Tuhanku. Adong do endenta nangkaningan ate amang inang, kita harus percaya kepada Tuhan. Oleh karena itu, saudara yang dikasihi, kita akan yakin dan percaya bahwa Tuhan tidak pernah tidak mendengarkan kita. Asal ma gabe halak partigor hita. Partigor i ma mengaku dosanya dan melakukan apa yang Tuhan perintahkan. Selamat ulang tahun ma di punguan Ama Arbab yang berdiri tanggal 24 Mei 2008 bersama dengan keluarga. Iboto halak amang do tinang do arti Arbab? Ada Amang Sinaga, ketua Arbab. Tiba-tiba menghilang. Mungkin ini jadi PR ya untuk Ama Arbab. Apakah tahu arti Arbab? Sebenarnya dalam kamus teologi kata Arbab ini tidak ditemukan. Tapi Bonar Gultom menciptakan lagu ini dan menjadi lagu yang sangat populer. Dan kata Arbab itu sebagai sebuah seruan, kesimpulan dari lagu yang dia katakan, yaitu memuji Tuhan. Jadi kalau kata Arbab adalah pujian Tuhan dengan pujian, dengan nyanyian, dengan alat musik, itulah Arbab yang diangkat dari Mazmur. Jadi, selamat ulang tahun untuk Ama Arbab dan keluarga. Tuhan memberkati setiap pelayanan juga semakin memberikan dampak yang baik untuk jemaat semuanya. Dan khususnya untuk seluruh jemaat juga yang hadir hari ini, kiranya Tuhan memberkati Amang dan Inang pulang nanti dengan sukacita karena telah menerima firman Tuhan. Pergumulan boleh datang seperti yang dialami oleh Daud, parungkilan boi ro, tapi Tuhan lebih besar dari masalah yang kita miliki. Pos rohangku di Tuhanku, saya boleh minta untuk diiringi oleh pemusik. 403, kita akan nyanyikan ayat 1 sampai 2. Ini menutup dari sebuah khotbah ini dan menjadi keyakinan kita atas firman yang telah kita terima. Boleh juga dibantu oleh tim multimedia menampilkannya di layar untuk lirik Buku Ende 403. Amen. Martangiang ma hita. Tuhan Jahowa, hujou hami do goarmu di Minggu Exaudi sadari on. Pos do rohanami, ditangihon Ho do tangiang dohot angguk-angguknami. Nang pe ndang boi huida hami Ho ale Tuhan, alai haporseaonnami mandok, na tongtong do Ho mandongani hami. Na tongtong do Ho Tuhan manangihon saluhut angka joujou dohot tangiangnami. Ala ni i Tuhan, ajari ma hami, asa boi hami tongtong manjou Ho di ragam ni na masa di ngolunami. Huboto hami do Tuhan, di ganup ruas ni huriam na adong dison, dohot na mandohoti live streaming, ra godang do masalah na niadopi. Godang do angka na mambahen borat pangkilalaan nasida. Ndang tardok nasida tu angka dongan, alai diboto Ho do sude Tuhan. Ala ni i topot ma hami halak na dangol on. Topot ma hami Tuhan sian angka parungkilonnami on. Jala hutopoti hami ma dosanami, asa rade Ho Tuhan manangihon tangiangnami. Huboto hami do Tuhan, godang do na pinangido sian hatami tu hami. Na jotjot ndang boi huulahon hami. Asi roham ale Tuhan, pargogoi hami marhite Tondim, Tondi Parbadia, asa boi hami mangulahon i. Jala asa boi hami Tuhan, di bagasan ngolunami on unduk tu adopanmu na badia i. Tuhan, ramoti ma saluhut ruas ni huriam HKBP Kramat Jati, sian ruas ni huriam kategori sekolah minggu, remaja, pranaposo, naposo, ama, ina, sahat tu lansia, sude ruas ni huriam di ganup wijk. Ramoti ma ale Tuhan, di ragam ni na masa di ngolu nasida, na di bagasan parsikolaan lehon ma hapistaran, na di bagasan parkarejoan lehon ma bisuk ale Tuhan. Di angka ruas ni huriam na di bagasan persoalan perekonomian, asi roham ramoti nasida Tuhan, asa boi tercukupkan sude angka kebutuhan di tonga ni keluarga. Na mangalului parkarejoan dapot nasida, na mangalului sirongkap ni tondi pe Tuhan dapot nasida hombar tu lomo ni roham. Keluarga na menantikan keturunan lehon ma di tingki na dumenggan. Tarlumobi tu angka ianakhonnami ale Tuhan na menghadapi ujian-ujian akhir sekolah dohot ujian tu perguruan tinggi, asi roham ale Tuhan, lehon ma di nasida na hombar tu lomo ni roham, lehon ma bisuk dohot hapistaran asa boi nasida mangadopi angka ujian i. Ho ma na mangaramoti jala mandongani. Di bagasan tingki on ale Tuhan, huingot hami do angka dongannami godang na marsahit, na peak di podomanna, di jabunasida dohot na adong di rumah sakit. Asi roham ale Tuhan, huboan hami ma nasida, goar-goar nasida tu adopanmu. I ma amang sintua STR Siregar, Yuliana boru Sitohang, sintua B Sidauruk, Nyonya Hutagalung boru Simanungkalit, Nyonya Simanjuntak Rosita boru Siahaan, B Sibarani, Nyonya H Aritonang Lince boru Simorangkir, Nyonya Panjaitan boru Simanjuntak, Nyonya Manurung boru Silitonga, Relu Sitorus, Nyonya A Siahaan boru Tampubolon, Nyonya Marpaung boru Purba, Nyonya Sirait boru Sitorus, K Marpaung, Nyonya Sintua Simamora boru Aritonang, Nyonya Manulang boru Gultom, Partogi Pakpahan, Nyonya Sihotang boru Simbolon, Nyonya Sirait boru Simanjuntak, Daud Panjaitan, Sintua F Aritonang, Nyonya SMT Simatupang boru Nainggolan, Nyonya Pangaribuan boru Samosir, Sintua EM Butarbutar, Nyonya Gultom boru Tambunan, Halundang boru Siregar, Nyonya M Tambunan boru Simanjuntak, Nyonya Sintua H Sitorus boru Dolok Saribu, Nyonya SBP Siregar boru Siahaan, Nyonya MS Sipahutar boru Hutagalung, BMP Marpaung, Nyonya Panggabean boru Hutagalung, Anton Siahaan, Sabar Siregar, PN Sitorus, Nyonya Siregar Vesti boru Sianturi, Monika boru Sitorus, Nyonya Purba H boru Silaban, Janusi Sianipar, TG Silalahi, dohot adong ruas ni huriam ale Tuhan na marsahit, na dirawat di rumah sakit, i ma inang Nyonya Sirait boru Lumban Tobing di rumah sakit Primer. Ale Tuhan parasi roha, huboan hami ma saluhut nasida tu tanganmu na sun badia i, pir ma tondina Tuhan mangadopi parsahiton i, tarlumobi ruas ni huriam nunga mansai leleng marsahit peak di podomanna, Ho ma ale Tuhan na manjama pamatangna, hipas ma nasida. Dapot nasida ma Tuhan hamamalum sian angka parsahiton i, asa malum nasida marolopolop tondina. Ramoti dohot keluarga na menjaga ganup ari ganup tingki. Ho ma na mangaramoti sude keluarga ale Tuhan, asa margogo nasida merawat ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Tarlumobi na adong di rumah sakit, Ho ma ale Tuhan na mangaramoti paramedis, dokter, perawat, asa boi ale Tuhan marhite paramedis i dapot nasida hamamalum, jala boi nasida mulak sian rumah sakit di bagasan las ni roha, ala Ho na mangaramoti jala mandongani. Ramoti ma ale Tuhan ruas ni huriam HKBP Kramat Jati dohot sude parhalado na marhobas di tonga ni huriam HKBP Kramat Jati on, asa marsangap marmulia goarmu marhite angka sude parhalado dohot angka pangula na gok tingki na melayani di huriam HKBP Kramat Jati, marsada ni roha patupahon na denggan, mambahen las ni roha tu saluhut ruas ni huriam, mambahen sangap di goarmu. Ramoti ma dohot punguan Ama Arbab na berulang tahun yang ke-14 tahun. Asi roham di sude pengurus, sude angka keluarga. Asa marsada ni roha nasida Tuhan melayani marhite ende pujian koor laho pasangaphon goarmu. Ramoti ma sude ale Tuhan angka ganup keluarga. Tongtong nasida gabe ruas ni huriam na burju, na mangalehon dirina dohot tingkina laho manghobasi Ho di tonga ni huriam HKBP Kramat Jati on. Mauliate ma Tuhan, sesa ma dosanami na godang i, asa talup hami manjalo na hupangido hami di tangiangnami on. Marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami mandok mauliate. Amen. Huria na hinaholongan, marende ma hita sian Buku Ende nomor 268, jala tapasahat ma pelean na paduahon marboho tu pengembangan masyarakat HKBP. banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Songon i ma amang inang kebaktian Minggu Exaudi sadari on pukul 10, ruas ni huria na mandohoti secara live streaming, songon i na mandohoti secara onsite di huria on. Hami saluhutna pasahathon selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Selamat hari Tuhan memberkati, horas. Horas.